Nataka gotebia naki, nimbwate amatanga, nimbwate amatanga, nimbwate amatanga, ekaseni eye yane njasirete, bono ngochangi narenge abanto, abanto igo nkonyire rende, tagundera mochari, nkonye gaki nonye ngake igo, ere orandikere, tobwati kende, yaya echeki nonye. Tokoba totwarera kende matanga. Timbwati baba. Ense eye norogendo tore. Timbwati. Rero nikaseni yane mambia naye. Nabo mbwate omoyo bw'ogokonya. Omoyo nabo obwate. Naende buna ore Omoyo omonto onye omuya transfer iga ogende ase nakonya. omobuko bono gaki ong'e kende. Inki orang'e? Timbwati kende baba. Ere ngokong'a. Timbwati. Onye nabwate anga nakwa. Togwecheka cheki nonya. Nonya na emebuko nigo etandogete yonsi timbwati besa. Nchekeri gaki. Mpesa rende. Ngwa. Igo nonya nkende iga togonchekeria. Timbwati nonya esimi riria yatonyire esukari ime, timbwati besa ende yonsi. Igo buna ogotara iga nonya esimi tobwati. Timbwati obotaka tomaeti omwaka ogachaka January igatutacha, pore aye tiga ebinto mbiche bibe buya. Nonya na amatanga aye, tiga ninche ng'iche. Bono oracha nki ogokonya? Nabo ngocha aye, inche ndeme nonya na oboina, omanyete chinguru nimbwate sana. Iga ne chimbere orengereretie gokunya. Kobakonya igo omanyete ekero ebesa etaiyo, bagoteba ekero giasireire ikori eri gose enchera eye, okorigeria maate. Tari makori arenge, na omonto okwete. Bono rende baba gaki timbwati tiga aye ng'ende, gose nkoirana iga ngokorentera. Bateba okorokwa. Kemonto ngora. Bono nabo ngotebia omonto yaya nabo omonto Korogora timanyete. nkai okorusia. Nabo ngosaba omonto rogoro abwo iga omonto naende maete, na ekenyoro ekio nabo oranyore okomanyete, omotebie yaya to chikasini ya kemonto nasira, rieta eri tinkoeba, ang'e ebesa inkorete tiga aye ng'ende. Yaya, ndorere kande iga. Timbwati gaki. Togontiga igo. Kwegena aye timbwati. Togontiga igo. Bono aye timbwati. Togontiga igo. Otetendere. Otetendere. Tiga inche nkorete. Otetendere. Gose Eh? twende aye ng'e nkwae. Kayio okorusigwa ruga. Twende nabo ngosaba omomura nagochocha ekero are. Tiga ngo tiga amang'ana amange ng'a kende. Timbwati Ng'a kende tiga tiga amang'ana amange ng'a kende. Ng'a kende. Bono ng'ogotindia. Ng'a kende. Aye Omonto nokwereire. notare paro. Omonto oyo nokwereire buna ore iga. Omonto notare paro otabwati Aye kende. nokwereire Eh? Omonto buna ore. notare paro otabwati besa nonya ne esiringi. Aye monto Eh? otakwereiri. Nkorigia Takwereiri nki? Eh? Monto Nkorigia ngotuguta. monto monto ogotara Tiga. paro nesomoni. Eh? Ng'a bono esiringi. Nkorigia Gose ngotuguta. tobwati. Nkorigia ngotuguta. Ogotuguta Kumbe nomokora kwarenge. Omokora narenge naki? Tiga. Igo tobwati besa Ng'e para gosi iga. ane. Egosi ninki? Eh? Ng'e egento eki kiane bono ng'ende. Getege tindi gokwaroria. Tiga obochinga. Nkwerire gokong'imokeria ebikoba gochia igoro. Eh? Tiga ngotebie. Tobwati nonya esiringi orang'e. Ting'icheti iga, Eh? inche korigia ki ngotuguta. Nomanyete lakini amachungu mbwate kwa roho ndani ya changu uko ndani buna my cousin eh, is passed away. Kogoita Eh? abanto. Eh, my cousin is obororo bokondi tari nde omobe By the way, naturally. na- nagokonyire Eh? egoti. Obororo bokondi buna obo- obororo bokondi buna Tiga- monto tiga ogotara na- paro otabwati nonya na esiringi. Tari nkorigia ki ngotuguta. Gogotuguta omosacha omogima otabwati nonya na esomoni soka. Eh? Otame kwani tomanyeti makweri ninki? Nomanyete buna nkoigwa enkoro yane bororo sana, ekaseni yane okwoma kwao gokonchangera. Eh? Genda oite abanto bakwe. Mm. Egento keria mambia naye orakwe ntogochanga, ntogochanga nonya na esiringi eh, I feel pain, I feel pain omonto otanchangire eh, otanchangire neba nogokora nki omonto otanchangire eh, ogochanga nonya na isano omonto otachange eh, omonto otachange nonya na esiringi ibere I feel bad mh, neba nogokora na omonto mokorere amabera omonto nko invest in tears. Eh, nko invest in tears y'omonto otaruse nonya na esomoni. Koigwa bobe sana. Kwamboka, naki bono? Mbuyande nkwane igo. Mbuyande. Mbwate twamatemo amange sana. Ninki giakobera? Ekasi neria etwamenyete nere nkobange amo agete agakwa. Gaki omonto gaki. Nyasaye nkoba yamobarora. Tagochiesera gaki Nyasaye. Enkoba yamobaroranete kane. Yaba. Kane iga. Yamobarora iga. Serious lakini. Enkoba nembe. Embura eria yatwete igoro iga. Enkoba nembe tochiesera enkoba. Tiga ngokanie enkoba nembe. Kwani ng'aki kia ng'aki yabete? Ote twarenge nyomba. Toikaransete ekerogo noche ebiteni bingo tinomanyete eminto. Ekero toikaransete iga, tomanye koigwa buna etwarara twarara, eh, nkorora omonto agokora iga, nkorora omonto okobaroka buna chwa, akaigo naende ebibara biria bire naende bikabaroka kane. Ntebi nonya nakwenga bono naki kwenkoigwa, omonto akobaroka mara kane naki oraigwe mh, imagine buna orenge obaroke kane, eh, naki oraigwe mh, naki oraigwe mh, ati okwanera mama omino, inche menyete nere. Inche menyete nere. Naki omonto akobaroka kane? Reba Setani abwo tachieti mono. Lakini Yeso yaani enkoba nere abarire omonto kane gaki. Setani oroche tachieti, Setani oroche tairaneti. Ochire are gaki. Bwetanirie omopaka. Kane yaani. Kane omonto akobaroka. Yaani ose abarogete iga. Ebipande bine. Ebipande bine. Amagoro akagenda ubi. Eh? Ng'aki bono mwakorete kemunto. Rende banyaminete ebikundo, bono ebikundo bikabagana nse abwo. Ndoche ebikundo chituki inye iga nse abwo. Eh, aminete ebikundo mi- bine motuga bibere iga, na bibere iga, onye ebikundo bine bire nyomba nse abwo, nonye naye naki ore iga. Akigera iga abwo. Eraba naye naki ore iga. Gaki timeti ng'aki ndakore. Eraba naye naki ore iga ontebi naye, bono ekora aye nkemonto naki ore iga. Naigwa buya, Gaki yaya. tokoigwa bobe sana, nobe gogotara para iga. Haki haki Yesu kere igoro. Bono Eh? ng'aki mogokora? Ere aba naye tokoigwa bobe sana. Bobe sana. Nchangere bono. Ase inche nabo okoigwa bobe nchangere. Yaani nakororera amabera okoba ngocha mino naende mwa. Ere aba naye tokoigwa bobe. Mwangechaye. Eh? Ere aba naye togocha Tiga gochangere. nkorikere aye bono. Nchangere rika. Mm. Bobe sana omonto naki Naende akobaroka. tetong'e enamba yao y'esimi. Ire ngorandikere abwo. Bono ase bono iga, ngokoa chisiringi ikomi mbwate. Ikomi chingima omonto Yaya, obarogete. ntete ngotomere Omonto obarogete iga ikomi. M-Pesa ngogotomera. Oo, M-Pesa. Bono, ase Zero bono seven, iga. zero seven. Lakini gote namba yane Bwata iga. nobwate. Bwata Namba iga yane orore. nobwate. Mbuya mono omwana ominto. Bwata Yeso echio. anya gogosesenia. Yaani ase eng'encho nagachire mino kwang'a echae. Lakini kwankoba omonto Tiga omuya. nkoe. Kwankoba omonto omuya kwankong'a esimi eye M-Pesa. ng'one tomoruserie moche. Ntae embe ntae chi esi enamba yao Enamba yane y'esimi. gakwamboka tobwati naki nogokora iga naende gwadiriti ekero kwaigwa omonto ombarokeire nyomba. Bono tiga nkobekere 5000. Chibesa nchi 5000? 5000. Hee! Obokire. Okoba ngwanchete, okoba ngwanchete naende aye nomosani one, naende nimanyete ebinto ogokwana ebiomaene, Kobwata nkobekera nani? 5000. Nkobwata nare aria ase abarogete. Nimanyete na kera omonto nabwate amajaribu Nonya nere ense eye. noche ase akare igoro, atakuombea. Sana. Atakuombea. Nimanyete na Nkoba Nyasae. tagogoaka. Nkoba tagogoaka nonya rituko erimo. Atakuombea. Noche ase ogotara, buna aria Nyasae agocha buna rilaika okorenda. Torochi chiachire confirm. Mbuya mono. Atakuombea. Atakuombea tiga ngokanie. Amina. Eh, noche Nyasae ase ore nyomba ase amasabo nitakuwa nakuombea. Asante Eh, sana. Mungu Amen. mubariki. Nyasae ore igoro nonye kwarorire na na 5000 chibesa nare gochi goaka na rent Eh, Nare rent ekero otarakana. Landlord tegogosaba rent. Aye tari Tegogosaba. omwaka oyo Akweba. omogima elandlord teri gonsaba Tari rent gogosaba rent. Aye tiga May ndagende God bless you abundantly. Mbuya mono aye Ekaseni yane yagokera Oyo aria nkorware esara. mochari naende nkomotindeka In more fact omwana ominto ikomi eye nako nakogoreire epori gaki. Asante sana. Mbuya mono. Ikomi Yaani eye bono, nagokonya. echi tiga ng'ende ngore esuguma. Eh, bono, Yaani mbuya ni- ekonyere. mbuya nindie esuguma, Eh. lakini Omonto otarakuna enkoba Eh, iga. yaani shetani oyo, lakini Shetani ochire shetani mono. ashindwe. Ashindwe akanyagigwe. Twere amatwe ense. Tu, akanyagigwe kabisa. Ashindwe katika Ashindwe. jina la Yesu. Nkoba tegogwaka omwana Ake ominto. mto. Bana bago Tiga ng'ende. bagwankukoba. Amina. Anti chiago nchigwakunkoba. Amina, amina. Anko chiago nchigwakunkoba. Amina. Onde taiyo familia yago orakuna nkoba. Amina, amina. Onde taiyo orakwa anytime soon. Amina aye mto. Eh? Tiga ndaikae bono. Mbuya mono. Yeso tikanya gogosesenia. Omwana omuya boria omete amakweri ninki? Eh? Yes! Yeso tagankonya rende, agangosieka rituko. Bwana w'amache sire ainuliwe. Enkobe eye amwagete agakwa embura eye. Buna unacheka ah.